Nyob zoo na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nyob zoo rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv, cov pog cov yawg txhua leej txhua tus txhawb nqa kuv na. Hnub no wb yuav pais rau puag tom Hmoob zos Pob Ntoo Sawv na. Wb yuav pais muag khaub ncaws rau puag tom Hmoob zos Pob Ntoo Sawv ces wb tuaj txog rau ntawm qhov chaw no ces wb sab sab ces wb so no ib pliag wb yuav mus rau txoj kev no na. Kev mas kho siab zim xwb na. Roob hav kho siab zim xwb os, los los nag ob peb hnub no pom hav zoov ntsuab xiab zoo nkauj tshaj plaws li. Ces wb los txog rau ntawm lub tsev me me no ces wb los so rau ntawm no ib pliag kom txhob sab sab tso mam li mus dua. Peb mus saib lawv lub zos Pob Ntoo Sawv ua ke na, saib lawv cav cav hais tias lub zos Pob Ntoo Sawv no seb ho zoo li cas os, seb puas pom Pob Ntoo Sawv los yog zoo li cas na. Nrog wb mus ua ke os. Qhov no wb tseem los so ntawm no. Tej no yog Hmoob, tej no yog Hmoob tej teb na, Hmoob ua teb nplej thiab Hmoob ua teb qib na. Cov ze ze ntawm no yog teb qib os. Cov zos Hmoob pem no lawv tsis txawj khwv dab tsi thiab ces lawv ua teb qib muag, ua teb pob kws, ua teb qib muag xwb na. Cov Hmoob nyob rau sab qhov no yog qhaub rau kheem Xais Nyab Npus Lis lawm na. Qhov no rau puag tim tej no ces ua teb li ua teb xwb na. Peb Hmoob lub neej ces nyob pem roob ces yeej ua teb li ua teb xwb na. Kho siab zim xwb os, nej puas pom Hmoob tseem ua teb puag nram kwj ha no. Hmoob tseem ua teb puag nram no coob coob na. Xov tooj thaij xwb ces tsis tshua pom zoo na, ces pom me me aiv puag nrad xwb thiab. Ces tsis tshua pom tseeb Hmoob ua teb na, Hmoob dob nroj nplej na yom, Hmoob cov nplej fab fab tas zog li os xyoo no. Ntuj twb tshav tshav kawg xwb os, tab sis tej teb no yog teb qub lawm xwb ces fab fab tas zog li, yuav rau rau siab thiaj li yuav ua tau noj na. Roob hav zoo nkauj tiag tiag, ntsuab xiab xwb os. Tej no yog Hmoob tej qib, tej teb nplej. Hmoob hais tias tsaib no ntuj tshav tshav ces Hmoob tej teb no yeej tsis tau noj tsis tau hlais li. Thaum pib txhawv ntawd ces ntuj tsis los nag li ces tsis tau noj ces xyoo no sawv daws tshaib tshaib plab tas zog li, yuav mov noj xwb no. Xyoo no thov kom lub ntuj pab sawv daws tsis txhob zoo li tsaib no lawm es thiaj li tau noj na. Kho siab tshaj li os lub neej Hmoob na. Ntov zoov ntov tsuag puag tim tej hav zoov li lawm xwb na. Kho siab tshaj plaws li na. Qhov no nyob rau lub roob siab siab ntsia rau puag tim tej mas cua nplawm ntws mas kho siab tiag tiag na. Wb yuav mus raws li txoj kev no kiag ntag na, deb tshaj plaws li os, xyov yog tav twg mam mus txog puag tid na. Nqis nqis hav tas zog li na. Nrog wb mus ua ke os. Mus saib, mus saib Hmoob lub zos Pob Ntoo Sawv seb zoo li cas na yom. Lawv kuj hais tias zos loj loj thiab Hmoob kuj tsis tshua txom nyem thiab. Tab sis xav mus pom lub zos Pob Ntoo Sawv seb puas yog muaj pob ntoo sawv li lawv hais los yog lawv lam hu lub nyuag npe Pob Ntoo Sawv xwb os. Cua mas nplawm ntws xwb na, kho siab tshaj li na qhov no. Hluas nkauj hluas nraug cov niam cov txiv ua teb zam zaws puag nrad. Lub caij no lawv tab tom las nplej na, tej daim ces lawv twb las nplej tag lawm, tej daim ces lawv tsis tau las tas ces las nroj nplej na, ces lawv tseem rau siab mus las nroj nplej lawm. Ob hnub no los los nag ces Hmoob kuj los nyob hauv tsev, Hmoob mas kuj hais tias kom tsij tu nag Hmoob yuav mus las nroj nplej thiab. Li cas los yeej nyuaj tag li rau qhov tias lub ntuj tshav dhau ces kuj xav kom los yug nplej thiab. Tab sis xav qhov tias fab fab los nag ces dob nroj tsis tuag no ces kuj ho tsis xav kom los thiab no na. Hmoob txawj txawj hais ntau yam kawg thiab. Ib pliag wb mus txog puag tom lub zos Pob Ntoo Sawv. Mam li tsom rau peb sawv daws saib seb ho zoo li cas os. Qhov no wb tseem tuaj txog ntawm ib nrab ke xwb na. Tam sim no wb pais na, ces yog pais puag tom lub zos Paj Sawm hais ntawd ces nqis hav tas zog na txoj kev no na. Kuj zoo kawg li na. Lub zos pom pom tim no yog zos Nplog na, lawv hu hais tias zos Mab no. Saib teb chaws no lawv tsis hu tias zos Nplog, lawv hu zos Mab no xwb. Nrog wb pais ua ke na, pais saib zos Pob Ntoo Sawm ua ke na, seb zos Pob Ntoo Sawm zoo li cas na. Kev nkhaus tshaj plaws na. Kev mas nkhaus cuag lub tshib xwb na. No yog zos Nplog, zos Mab li lawm. Zos Mab no ces peb hu ua zos, peb sab Xiam Khuam mas peb hu ua zos Pob Thawj no. Tab sis lawv cov sab Xais Nyab thiab sab Luam Npas no ces lawv hu ua Mab Daum no, ho peb hu ua Pob Thawj no. Ces cov no yog zos Mab na. Ces nrog wb mus ua ke na. Tam sim no tuaj txog lawv zos Pob Ntoo Sawm na, lawv zos Pob Ntoo Sawm yog lub no na. Tuaj txog qhov no ces rov qab los nag thiab, ob peb hnub no los nag dhau heev, ob peb hnub no. Lawv zos Pob Ntoo Sawm zoo li no na. Hmoob nyob hais tias Hmoob nyob ntawm lub nyuam roob ntawm cov tsev no rau puag saud rau puag sab nraud lawm, thiab Hmoob nyob raws kev tsheb li no rau puag nrad puag tid lawm no na, zos loj loj puag nraud no na. Lub zos Pob Ntoo Sawm na. Lub zos Pob Ntoo Sawm yog lub no na. Tsis pom Pob Ntoo Sawm qhov twg li, ntshe lawv lam hu lub npe xwb los cas. Tej zaum lawv lam hu lub npe hu Pob Ntoo Sawm no xwb os, ntshe yeej tsis muaj Pob Ntoo Sawm. Lawv sau daim paib no lawv sau, lub zos no los yog lawv sau mus rau lub zos tid ne. Daim paib no lawv sau tias Huaib Toos no yom. Tej zaum lawv sau lub zos no los xyov yog lub zos puag tid, tej zaum lub zos puag tid mas, rau qhov lawv sau tias tshuav 7 kilomev ces txog lub zos sab tid, tej zaum lub zos sab tid na, daim paib no tsis yog lub zos no. Lub zos no lawv tiv paib puag pem kev lawm ho ntshe tsis nco qab ntsia, tej zaum lawv tiv paib puag pem kev lawm os. Ua los nag tshaj plaws, los nag tiag tiag li os, ntshe Hmoob tsis khoom mus ub mus no li thiab, ua los nag no mus tsis laib thiab, ntshe nyob hauv tsev xwb thiab na. Los nag tiag, ob peb hnub no sab teb chaws Nplog no los nag tshaj plaws na, los nag thoob ntuj nkaus na. Tsis hais nyob qhov twg los nag ib yam nkaus li. Tsis paub seb sab teb chaws txawv lwm teb chaws seb puas los nag xwb os, peb teb chaws Nplog los nag tshaj plaws, los nag tau tsib hnub hnub no ntag na. Tej twb nyab nyab tej qhom thiab os. Tuaj tais nej zos no, zos Pob Ntoo Sawm no los? Nyob pem xeev na, es lawv hais tias Pob Ntoo Sawm no lam hu lub niag npe los muaj pob ntoo tiag na. Muaj tiag. Lub Pob Ntoo Sawm nyob qhov twg no? Nyob sab tod lawm. Sab zos no yog Hmoob Ntsuab no puas yog na tais? Ces nej yog Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb? Yuav tiab laus yog li na tais? Ib daim 60 na. Ntuj, tuaj deb tag mus nej no 50 ntag. Pab yuav mas. Tam sim no tsis muaj nyiaj li thiab, yog txog 30 mas xav yuav phib cuam ntxhais no. Ces kuj yuav. Tiab laus thiab tsho laus, tab sis tsho laus Hmoob dawb ces twb tag tshuav tsho laus Hmoob Lees Hmoob Ntsuab xwb. Tuaj ib niam txiv xwb os. Ces kuj pab yuav ob daig mas ua ib daig 50 rau koj li koj hais xwb tiag. Muag loo mam rau koj xwb hos tais. Kav tsij yuav daig, ib daig 50 kiag rau koj xwb. Nej zos roob Paj Ntoos no, zos roob Paj Ntoos ntuj hais yuam kev thiab, zos Paj Ntoos sawv no zos loj no puas yog na? Hmoob li Hmoob xwb los? Pub tom no. Ces sab no lawv tus tswv wb pw saum ces so sov ces tus tswv no hais tias tus tswv Mab Pham no tias sab no tod ces yeej yog Hmoob Ntsuab, ho sab nraum no ces yog Hmoob Dawb no los. Ces pab yuav tiab tais. Peb mas yeej tuaj tas li, yog lawv txhob kaw kev kab mob ces peb yeej tuaj li os. Lawv hais tias kab mob nram Vias Cas nram qab nce no, tab sis xyov lawv dag tiag es lawv yuav kaw kev dua no xyov. Tus niam tais poj tab tias pob ntoos sawv, lub pob ntoos sawv nyob rau sab phab sab tod lawm no ces ib pliag peb mam mus saib pob ntoos sawv ua ke na, saib lub pob ntoos zoo li cas thiab ho loj li cas luaj li cas na. Lub zos pob ntoos sawv no na, ces peb mus saib seb lub pob ntoos sawv nyob rau qhov twg. Lawv tias nyob rau nram qab ke no no tab sis hais tias lawv muab thauj pov tseg no as, mus saib seb zoo li cas os. Lub pob ntoos zoo nkauj kawg no na tab sis hnov hais tias muab thauj pov tseg lawm no, cia seb mus saib seb puas nyob lawm os. Lub zos pob ntoos sawv no Hmoob kuj coob tshaj plaws, muaj Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb tib si no ua ke rau hauv no na. Los los nag tas zog li os. Los los nag ces yeej kwv kaus rawv xwb na. Los nag tshaj plaws li. Los nag heev. Nug cov niam tais nram no soj lub pob ntoos sawv nyob qhov twg. Cov niam tais no mas laus laus los lawv tseem ua paj ntaub tshaj plaws li thiab na. Nyob zoo tais, nej lub zos pob ntoos sawv, pob ntoos yog lub twg no? Cas lawv muab thauj pov tseg lawm? Es cas muaj teeb meem no? Es nws npab los, nws npab los cas? Es nws ua cas nws ho ua ntawd? Ces nyob rau sab tom no los? Xav pom lub pob ntoos sawv zoo cas na ha, yog li ces tsis laib pom los yom. Es nws teev, es npej nws cia li teev tiam los? Ces ntshe zos pob ntoos sawv ces muaj lub zos xwb tsis muaj pob ntoos los yom. Kav liam mas yog li. Es nej ua dab tsi no, ua tau tiab los? Nej mas keej tshaj yom. Nej Hmoob Ntsuab los Hmoob Dawb no? Cov ko tiab Hmoob Ntsuab lawm yom. Es nej ua ib daim cas na ua li ko na? Es ua tsawg hnub thiaj laib os? Ces kuj yog sai thiab yom. Ub, tab sis ntshe peb cov tsis txawj no ntshe ua tsheej ob peb hnub ib vas thiv os. Yog li ntawd ua tsaug tais, kuv pais seb es qhov chaw poj ntxoog sawv ntawd nyob rau qhov twg. Nyob sab tod los? Mus saib ne yom, mus saib poj ntxoog sawv seb nyob qhov twg kiag na. Ntshe lawv hais tias muab thauj mus pov tseg no ces ntshe tsis pom los peb ces tsuas pom lub zos xwb lauj. Pob ntoo sawv, zos pob ntoo sawv na. Thaum ub mas lawv tias lub pob ntoo yeej zoo nkauj thiab ncau ceg nyas zoo nkauj tas zog no na. Tab sis vim tus tub ntawd pheej muab ua li ntawd ces ntshe muaj li lawv hais thiab ces thiaj li muab thauj pes pov tseg lawm. Nyob qhov twg no? Thaum ub mas puag thaum mas peb cov laus laus no mas peb tuaj mas muaj ib txoj niag kev li no yog peb los teb nqig os. Tuaj tom no tuaj es kuv pom niag pheeb ais li no ntawd niag nyob no na. Kuv pom niag zoo kuv txuas ntxiv tes no pheeb ais es peb mus no rau tod peb tus ntxhais tuaj tom zos laus tod ces peb tuaj mus na. Ces nyob rau sab tom no yom, yog li os, puas yog nyob rau sab tom no na? Nyob rau ntawm no, nyob sab no. Es qhov av txawb kiag lub pob ntoo ntawd nyob qhov twg os? Puas nco qab lawm na? Mas nim no lawv muab ua li no kuv tsis nco qab mas lawv twb ho tom qab no peb los nyob nyob lawv nyob tag theem no lawv twb muab dawj los teeb rau qhov niag no yom, lawv muab teeb rau qhov niag no ces teeb kiag rau qhov no ntag puas yog? Lawv teeb rau qhov no ces peb niag tub mob mob ces cov los muaj tug a. Es lawv tias muab thauj pes pov tseg no ne. Thaum niag tiag tiag mas yeej los kuv pom, kuv mas yeej tav tod los mas nyob ua li no. Nyob li, nyob nkhaus li tus kub nyuj no yom. Nkhaus ua no mas. Ces yeej yog lub pob ntoo siab siab los? Pob ntoo nyob qhov twg no lawv tias lub niag no a no. Pom tus niag ua no. Ces lub pob ntoo siab los qis na tais? Pob ntoo no thiab xwb os. Ces siab thiab lawm yom. Li ntawd mas ua tsaug tais. Muag khaub ncaws los? Muag khaub ncaws laus na. Yog li ces peb tsis pom lub pob ntoo sawv na, lawv tias lub pob ntoo sawv ces thaum ntawd teeb rau sab tom lub tsev sab tom no no. Tab sis tus tub ntawd muab dawj los rau ntawm phaj, muab dawj los rau ntawm no no yom ces Yeej nyob ntawm no puas yog? Ces lawv muab dawj pov tseg no los? Ces peb tsis pom lub pob ntoo na yog li. Ces kav liam peb tsis pom pob ntoo los tsuas lub zos tseem nyob li qub xwb ces yeej zoo siab lawm na. Zos pob ntoo sawv loj tas zog no rau puag tid na. Ces peb tsis pom lub pob ntoo lawm yog li os, lawv muab dawj pov tseg ces peb pom lub zos xwb. Pom lub zos xwb ces peb tsis pom pob ntoo ces kav liam lawm. Lub zos pob ntoo sawv no Hmoob nto 200 300 yim thiab na lub zos no. Muaj ntxhais hluas nkauj coob tshaj thiab na, ntxhais hluas nkauj los tub hluas los. Lawv sab teb chaws no cov laus laus lawv tseem ua paj ntaub na, ho peb sab teb chaws xeev ces tsis ua na, yog cov laus ces lawv tsis tshua ua paj ntaub, ho sab teb chaws no mas yus tuaj pom tej tug niam tais twb laus laus, tseem laus tshaj cov niam tais pov tab ntawd los lawv haj tseem ua paj ntaub thiab. Ces peb sib ntsib li no lawm xwb na, peb sib ntsib li no lawm xwb. Lub zos no yog zos Pob Ntoo Saw nyob rau kheem Xais Nyab Npus Lis na no na. Nyob rau kheem Xais Nyab Npus Lis ces nyob puag pem moos, lub moos no yog moos Xias Hos na. Lub moos, lub zos no nyob yog moos Xias Hos na, ces peb sib ntsib li no xwb, sib ntsib dua na. Ua tsaug ib zaug ntxiv rau cov pab txhawb nqa kuv na. Tag nrho cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws na, ces peb sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau daim tshiab tom ntej no na.